Haimena ze Zeme ma nsa ge kelum de lei, namai kepaîkeu zie 9 tingkum 2023, sum mai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge anui Nagame bamme United Naga Councilme ne chuna anui Nagame gu kedei peipat nchi rabe lam gene Indiaram Centre menai anui Nagame kakge framework agreement sign tewkeu gai lube gene anui Nagame gu kedei peipat nchi rabe lam ge anui Nagame ruage besuitewme leadersme ramme Indiaram Centreme ze nguampau ta ze bam hanggene namai kepaîkeu hezie 9 tingkum 2023 sum mai ge anui Nagame bambe area leine ge rally bambe ge Kuki Inpi Manipurme ne sa ze penui du nga gu lei ze kacheu de lei. Zaine United Naga Council Manipur, UNCme ne anui Nagame gu kedei peipat nchi rabe lam gene Indiaram Centreme je mpau ta ze bamme ranchi tew nchi gai ra hangge rally bam ra hang latkaibe ge anui Nagame kiebe bam headquarter Tamenglong, Senapati, Ukhrul, zaine Chandel District ge namai sum mai tingchua nchat 10 ge bamchu gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene anui Zeliangrongme Manipur ge bam leina aigumbe ge kezau ngkie ze kezau ra de lei. Zai chi runne mak ze châugumme chidau lume leina keke ze rangkeli gai ra hangge ai Zeme ma nsa lam gene anui Nagame Zeliangrongme Manipur ge bamme leine ze chitau gai de lei. Zaine North East State Assam gu Governor Gulab Chand Kataria ne Assam Dima Hasao District Haflong ge hezie 2 ne hangge namai kepaîkeu hezie 9 gene nchumai kepaîkeu hezie 10 ne hangge namai kepaîkeu hezie 9 sum mai ge mbeikeu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Governor Gulab Chand Kataria ne Dima Hasao Haflong ge mbeikeube ge department kecham chamme ze nguampau gu civil society apex body zaine organisation kecham chamme ramme ze du nguampau gu lei ze kacheu de lei. Zaine Gulab Chand Kataria ne Assam Dima Hasao Haflong ge mbeikeu gaibe ge pebâm kecham chambe ramme ge du tat ru gu zaine chuna government gu scheme lam gene matatew ta ze bambe construction site ramme ge du tat ru gai gu zaine Assam Civil Hospital reheuki ge du ngkia wang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Mahur area ge anui Zeme bamme leine chi ra hangge kenangbe zaine kechîngpau paî hepui hepeume mobile phone zaine smartphone teimakme leine ze rangkeli gai de ra hangge kenangbe namai kepaîkeu hezie 9 tingchu nchat 10 hige tingtie nangnui gu PM Kisan kecharangkâng gut lu ze kagene gut ta dime leine Mahur block makzaine du auditorium office ge head office lam gene namai teleu ra hangge hang gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene nang gu PM Kisan kecharangkâng gut ta dibe gut dai ra hangge teleu ra hangge ze voter ID benai Aadhaar xerox tew lube nang gu zai nang gu tingtie ge Aadhaar card teleube ting ge phone number kaibe tei lu ze nang gu PM Kisan ge kecharangkâng gut ta dibe gut dai ra hangge teleu ra hangge wang lau ze kacheu de lei. Zai chige nang gu PM Kisan kecharangkâng gut ta dibe teleu de ra hangge wangbe ge kecharangkâng 200 tei lu ze wang lau ze kacheu de lei. Aize kechîngpau paî hepui hepeume zaine châugume chuna riat chang ze chimak ze bamme ze rangkeli gai ra hangge chilia gai de lei. Zaine Manipur gene ngkîmpui mina hangkat Young Climate Activist Licypriya Kangujam ne pe gu Twitter zaine Facebook page ge raw gai ze chuna Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkîme kakge kakleube patbe lam gene Indiaram government ze zaine Indiame ze nggi ra hangge kedeirei ge hênamkiangname dilangme global terrorist group Al Qaeda menai Kuki hênamkiangna sipaime hero de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patbe pekeu ting keu chum changge Manipur State gu Directorate of Education L Nanda Kumar Singh ne sa ze, chuna Manipur State ge leisiname class 9 gene class 12 gu hezie 9 sangne school leisiki tat dai rabe nchunai kepaîkeu hezie 10 ba mai ge le dai gu de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur State Government ne chuna Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patbe lam gene leisiname mina hang ndai ke penui ki ngga ze la mei kacheube lam ge sei gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Manipur State ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patbe ziegene pre-primary gene chu ze class 12 riâ kechangbe ge mina 47,707me penui ki ngga ze la lei ze kacheu de lei, relief camp ge la lei ze sa lei. Zaine tingtie ge Assam gu Chief Minister pung ze bambepeu, former Assam Chief Minister Tarun Gogoi na rehangpeu, Assam Member of Parliament Gaurav Gogoi ne chuna Manipur ge kakleube patbe peting ketie ze hang di ze, zaine Tripura benai Uttarakhand gu Chief Minister â helei dau lu ze kagene ndaitewbeibe ziegene Manipur State gu Chief Minister N Biren Singh ze peta bam gene helei tuâ mak lau henum tew rei mei ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze sam kaneu de lei ze kacheu lei. Zaine Gaurav Gogoi ne sa ze Indiaram gu sam kahekibe ki Parliament ge opposition partiesme ne no confidence motion gene sam hekikeu ra hangge kaneube ze petau lei ze kacheu de lei. Periak hanggene mak ze kagene Manipur ge kakleube hezat kena kage patbe lam gene. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne du ai Parliament House ge pe sam pekuâ pat ra hangge Manipur ge kakleube patbe lam ge lu nei lei kagene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi za pekuâ neu mak ra hangge kelang lu de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Congress leader Rahul Gandhi chuna Lok Sabha ge wang dai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Congress Rahul Gandhi ze tingtie ge pechu Member of Lok Sabha gene luto nibe chângge pe ki government ne peibe lu dai nibe ze du chuna pe ki hangge government ne peibe ngau dai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Congress leader Rahul Gandhi ne monsoon session of Parliament chuna tat ze bambe ge mâ du kihingbe ga ze nggi ze bam ra hangge opposition partiesme ne no confidence motion propose tew ze kiegutbe ge sam hekikeu ra hangge pa du sam sa gu lei ze kacheu lei. Zaine Congress leader Rahul Gandhi ne Indiaram government ne peibe heki ngau dai lube chângge mâ nsapaume mediame suage sa ze Indiaram lui ze pe ki nia lei ze kacheu de lei. Zaine mâti mak ze Indiaram gu Congress leader Rahul Gandhi Lok Sabha zaine monsoon Parliament session chuna tat ze bambe ge pe sam sa gu de lei ze kacheu de lei. Zaine ning daulakbe sam, Agra District gu tingtie ge BJP ge pesuitew ze bambepeu Mahesh Baghel, Doctor Machikamime ne chai de lei bei ze pe ki pungwang chang gai ze pe ki baume ne pe pum kangaibe ngau ze kelo ze pechu reheuki teitat kakdai lei ze kacheu de lei. Doctorme ne pechu chai de lei ze rangchi chak kai de lei, kagene pe ki wangchang gai dege pe ki baume ne pe pum kangaibe ngaube ziegene kelo ze reheuki teitat kakdai de lei ze kacheu de lei. Zaine chai de lei beibepeu Mahesh Baghel sipeu Lakhan Singh Baghel ne mâ nsapaume suage sa ze chuna Mahesh Baghel ze reheuki teitat zai ze chuna pa isang ze la dai de lei ze kacheu de lei. Zaine kedeirei ge Machikamime doctorme ne Mahesh Baghel ze chai de lei lu ze kagene chuna i dai de lei zai isang la lei beibe ziegene ziemmena ge kieme Mahesh Baghel ze ning daulak de lei ze kacheu de lei. Kagene Mahesh Baghel chai de lei belam ge Doctor Machikamime ne pie ze nting lu ze ndaigum ze Mahesh Baghel ringchu kakdai mei kacheube lam ge ziemmena ge kieme ne chi nei lei ze kacheu de lei. Aize ning daulakbe kat de lei ze ziemmename misonggame ne Mahesh Baghel ringchu kakdaibe lam ge ning daulak de lei ze kacheu lei. Aigene namai kepaîkeu hezie 9 tingkum 2023, sum mai tingchua kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.